وسلم صلى الله على محمد صلى الله. Fa'afanhum, maafkan mereka. Wastaghfir lahum, mintakan ampun kepada Allah untuk mereka. Dan tentunya orang yang berbuat salah minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Permintaan ampun daripada Nabi untuk mereka berbeza dengan permintaan ampun daripada mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah perlunya seseorang itu bila mana berdoa, selain berdoa sendiri kepada Allah Subhanahu wa taala, adalah berdoa melalui orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat yang lain Allah berfirman, "Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka." Dan bila mana mereka berbuat salah, zalim kepada diri mereka sendiri, yakni berbuat zalim kepada diri sendiri, yakni berbuat dosa, ja'uka, dan kemudian mereka datang kepadamu wahai Rasulullah Muhammad, yakni setelah berbuat mungkar, berbuat maksiat, datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa datang kepada Nabi? Fastaghfirullah, untuk minta ampun. Wastaghfara lahum ar-rasul, Rasul pun memintakan ampun untuk mereka. Lawajadullaha tawwaban rahimah, mereka akan mendapati Allah Maha penerima taubat dan Maha mengasihi. Orang itu berdosa kepada Allah tapi datang kepada Rasulullah. Untuk apa datang kepada Rasulullah? Ya bertawassul lah, kalau dengan kata yang dipertikaikan sekarang ini. Kalau dia berdosa kepada Allah Subhanahu wa taala, duduk kat rumah situ mohon ampun kepada Allah, boleh tak boleh? Boleh. Tapi lalu kenapa juga datang kepada Nabi? Yang juga bertawassul pun juga boleh, yang tak bertawassul pun silahkan juga. Kenapa dia ketika minta ampun itu kepada Allah, datang ke tempat Nabi dulu? Saya ulangi ayatnya, walau annahum idzalamu, bila mana mereka berlaku zalim, anfusahum, kepada diri mereka sendiri, yakni berbuat maksiat, ja'uka, datang kepada kamu. Untuk apa? Fastaghfirullah, minta ampun kepada Allah. Setelah apa minta ampun kepada Allah? Setelah datang kepada Nabi. Kan dikatakan datang dulu kepada Nabi, lalu minta ampun di situ. Minta ampunnya itu setelah datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu minta ampun itu minta ampun kepada Allah setelah datang kepada Nabi, yakni datang kepada Nabi bagi tahu saya berbuat salah begini, silap kepada Allah Subhanahu wa taala, berdosa kepada Allah, ingin mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Yakni minta supaya diberitahu, datang kepada Nabi memberitahukan silapnya kepada Allah dan ingin mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Wastaghfara lahumur rasul, Rasul pun memintakan ampun untuknya. Jadi di dalam masalah orang ingin berdoa sendiri tanpa bertawassul, itu pun perkara yang masyru', diperbolehkan, dan itu adalah perkara yang juga diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Datang juga seperti melalui kepada baginda Rasulullah SAW, bukan dia menjadikan Nabi seperti Allah minta ampun kepada Nabi, meminta doa, bertawassul, menjadikan wasilah kepada Allah supaya dapat apa yang diinginkan oleh orang itu dari Allah Subhanahu wa taala. Faham? Baginda Rasulullah pun minta doa melalui sahabatnya. Nabi minta doa. Bukankah doa yang paling mustajab itu doa Nabi? Lalu kenapa Nabi datang kepada memberitahukan kepada Sayyidina Umar bin Khattab masa Sayyidina Umar nak pergi umrah atau nak pergi haji? Kata Nabi, la tansa min du'aika ya ukhayyan, hai saudara kecilku, jangan lupa engkau doakan aku ya. Minta doa kepada siapa? Kepada Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar lebih mulia ke daripada Nabi? Tak, Nabi tetap lebih mulia daripada Sayyidina Umar dan daripada siapa saja di atas muka bumi ini. Tapi nak mengajarkan supaya ada istimdad atau mengharapkan doa daripada orang-orang yang baik. Itu yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau dikatakan ini kan sahabat datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu kan Rasulullah. Habis Nabi minta doa kepada Sayyidina Umar.
Faham dong? Maka dalam hal ini yang akan berdoa sendiri, fadhalu. Yang akan berdoa melalui orang lain minta doa, silakan pun juga. Kedua-duanya adalah tujuan doanya tetap kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau datang kepada orang, aku minta rezeki kepada engkau, ini problem. Ampunkan dosa aku, itu saya kepada Allah, kenapa minta ampun? Kecuali kalau salah kepada orang, hilang minta maaf daripada orang yang dia salah kepadanya. Faham dong? Jangan mudah terima penafsiran daripada satu pendapat tanpa menimbang daripada pendapat yang lain. Ya, orang bertawassul ini dia menjadikan harapan kepada seorang selain Allah Subhanahu wa taala. Siapa kata demikian? Kalau awak menafsirkan itu tawassul seperti itu, kita pun kata salah. Jangankan awak, kita pun kata salah. Kalau menjadikan makhluk bersama dengan Allah Subhanahu wa taala di dalam masalah pemberian. Paham dong? Tawassul adalah menjadikan satu wasilah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kedua-duanya bahagian daripada doa. Ada orang bertawassul dengan amal. Dalam Sahih Al-Bukhari, 3 orang yang masuk dalam gua itu yang tertutup kan, satu berdoa kepada Allah, adakah ya Allah selamatkan aku daripada masalah ini. Doanya bukan seperti itu. Doanya bertawassul dengan amal. Yang satu bertawassul dengan doa, dengan bakti kepada orang tuanya. Yang satu bertawassul dengan sifat amanahnya kepada pekerjanya, dengan disimpan harta pekerja itu dikembangkan lalu diberikan kepada pekerja yang bekerja itu. Yang satu bertawassul dengan meninggalkan perbuatan maksiatnya, yang meninggalkan perbuatan zina. Dan perbuatan meninggalkan maksiat adalah taat. Ketiga-tiganya mengatakan kepada Allah, berdoa kepada Allah dan bertawassul dengan amal perbuatan baiknya, maka diterima doa itu oleh Allah Subhanahu. Intinya kepada doa itu bertawassul ataupun tidak adalah doa. Baik itu tidak bertawassul langsung dari ya Allah ampunkan dosa aku, ya Allah selamatkan aku daripada masalah yang aku hadapi, ya Allah bantulah aku dalam bayar hutang, ya Allah, itu pun doa. Tawassul adalah meminta kepada Allah Subhanahu wa taala melalui perantara yang dibenarkan dan melalui perantara yang dibenarkan di dalam syariat. Baik itu amal ataupun kedudukan seseorang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Seperti bertawassul dalam amal tadi seperti saya gambarkan. Bertawassul dengan kedudukan seseorang seperti tawassulnya sahabat tadi kepada Rasulullah, seperti tawassulnya Nabi kepada kepada Sayyidina Umar bin Khattab waktu Nabi minta doa kepada Sayyidina Umar bin Khattab. Karena apa ya? Karena kedudukan Sayyidina Umar bin Khattab itu sendiri. Kalau zaman Sayyidina Umar bin Khattab musim kemarau panjang. Musim kemarau panjang, tak ada turun hujan. Maka ketika itu jom kita nak berdoa, nak buat salat istisqa. Salat istisqa. Lepas itu Sayyidina Umar mengatakan, dahulu di masa kami hidup kami bertawassul dengan nabi kami. Sekarang kami bertawassul dengan ahli keluarga nabi kami. Maka dipanggil Sayyidina Abbas, bapak saudara Nabi. Ya Abbas, engkau berdoa kepada Allah. Mana lebih mulia Sayyidina Abbas dengan Sayyidina Umar? Sayyidina Umar lebih mulia. Lalu kenapa Sayyidina Umar minta Sayyidina Abbas yang berdoa? Kenapa bukan Sayyidina Umar yang berdoa? Disebabkan Sayyidina Abbas lebih rapat hubungannya dengan Nabi berbandingkan kepada Sayyidina Umar. Dilihat dari segi kedudukan orang itu yang berlaku di zaman Sayyidina Umar bertawassul juga kepada Sayyidina Abbas. Tak boleh ke Sayyidina Umar doa terus? Boleh. Tak boleh ke Sayyidina Umar suruh orang lain berdoa? Boleh. Tapi nak memberitahukan kenapa spesifik Sayyidina Abbas? Kenapa bukan Sayyidina Uthman? Kenapa bukan Sayyidina Ali? Walaupun mereka itu adalah merupakan orang yang lebih mulia daripada Sayyidina Abbas. Uthman adalah orang ketiga setelah Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman. Tapi kenapa Abbas? Karena dilihat daripada kedudukannya dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Faham dong? So jangan risau dengan masalah tawassul. Kalau tak yakin dengan tawassul, tak doa sendiri.
tak salah untuk berdoa sendiri. Yang bertawassul pun juga tak boleh. Kamu kalau doa sendiri, mana boleh kamu doa kamu diterima? Kamu ini siapa nak berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Kita jawab, enggak. Kamu siapa yang beritahu doa orang kita terima oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Jangan hukum Allah ikut kita punya suka. Kalau kita nak suka bertawassul, tawakkal. Tapi jangan bagi kondem kepada yang tak bertawassul. Doa kamu tak terima karena kamu banyak dosa. Kalau dia pun dosa kepada Allah, bukan kepada kamu. Kamu orang lain. Faham tak? So, jadi dalam hal ini tak payah sebut tentang masalah hal-hal yang diperbahaskan oleh ahli hadis ataupun ahli fiqh menceritakan tentang masalah-masalah khilafiyah seperti ini. Tak yakin, tak tertarik dengan bertawassul, silahkan doa. Doa itu pun mustajabnya tetap kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang suka untuk bertawassul, tawassul dengan benar. Kaji dulu dengan apa kita bertawassul, bagaimana hukum bertawassul, bagaimana cara bertawassul. Wahakala, maka kedua-duanya pun juga bagian daripada doa kepada Allah Subhanahu عليه وسلم صلى الله على